Aynı belirti pek çok farklı durumdan kaynaklanabilir. Mesela öksürük. Boğazınızdaki bir tahrişe bağlı olabilir. Bu tahriş yediğiniz bir şey, içtiğiniz sigara, maruz kaldığınız duman, viral bir faranjit, bakteriyel bir faranjit, soğuk havaya bağlı bir tahriş ya da mesela heyecanlı bir maç için yaptığınız tezahürattan sonra meydana gelen tahrişe bağlı olabilir. Akciğer hastalığına bağlı olarak öksürük ortaya çıkabilir. Sinüslerin iltihabına bağlı olarak yukarıdan aşağı inen akıntının yaptığı tahrişe bağlı olabilir. Mide asidinin yemek borusundan yukarıya reflüsü, geri akımı nedeniyle ortaya çıkan bir tahrişe bağlı olabilir. Yani öksürük hastalığı diye bir hastalık yoktur. Öksürük belirtisine yol açan teşhisleriyle, tedavileriyle birbirlerinden çok farklı altta yatan hastalıklar olabilir.